Tere, head matemaatikasõbrad! Minu nimi on Allar Veelma ja täna me lahendame ühe joone puutuja kohta käiva ülesande. Meil on antud üks kuubfunktsioon ja me tahame siis sirgega y on 7x paralleelseid puutujaid. Et mitmuses, nagu te tähele panete, siis puutuja peab olema vähemalt kaks tükki. Joone puutuja võrrand. Ja kuna neid puutujaid on kaks, siis nende üldine kuju on praegu, et y on 7x plus a, 7x plus c. Paralleelsetel sirgetel on tõusud võrdsed. Nii, ja nüüd hakkame siis pihta. Nii et praegu ma avan kogu selle ülesande lahenduse esimese osa, näete. Joone puutuja võrrand. Kõigepealt, eks ole, meil on siis vaja leida tuletis. Ja tuletis on vaja panna võrduma 7, sest f tuletis kohal x0, see on ju 7. Ja lahendamisel, kui me nüüd ära lahendame selle võrrandi siin, me saame kaks lahendit. Tähendab seda, et ongi tegemist siis kahe puutujaga. Ja võtame nüüd siis esimese x-i väärtuse, mis me siin lahendamisel saime. Asendame funktsiooni avaldisse või võrrandisse ja arvutame välja y0. Nüüd, kui y0 on leitud, saame siis kõik jupid siin joone puutuja võrrandisse asemele panna. Näete, et tuleb siis selline võrrand, mitte just väga sellise meeldiva kujuga, aga saame hakkama. Midagi siin ümardada ei tohi, nii et seda ma nagu mainin teil igaks juhuks, et ei tekiks tahtmist ümardada. Ja see lõpus on siis liig murdaga lasta olla, nii et ei pea seda hakkama siin segaarvuks teisendama. Nii et kui nüüd keegi ei saanud vahepeal aru, siis võib tagasi pöörata seda videot, vaadata seda alguse osa, et kuidas me siis saime need x-id. Nii, ja nüüd teine x0. Kui x0 on miinus 1, arvutame välja y0, ehk ainsa asja, mida me joone puutuja võrrand ei tea, asendame ja näete, saame siis teiseks joone puutujaks y on 7x plus 4. Ja paneme siis vastuse kirja, et otsitavad puutujad on. Y on 7x plus 4 ja y on 7x miinus 392 27. Nüüd oleks muidugi kaunikesti hea ka vaadata seda pilti. Et kuidas see lugus välja näeb? Nüüd on üks geogebraga tehtud pilt, näete kuubfunktsiooni graafik. Ja sirget y on 7x ja siia joonist on sellepärast, et see on läheb 0 punktist läbi. Ehk koordinaat alguspunktist näete ne kaks puutujat. Ja puutepunktid on ka joonisel ära märgitud. Nii et võite video vahepeal siin pausi peale panna. Ja kui ise läbi olete kunagi lahendanud sellised ülesandest teate, et sellised puutujad tuleb kaks tükki. Nii et soovitan, kui nüüd midagi arusaamatuks, siis vaadake algusest peale ja kasutage siis pausi. Nii et selleks korraks kõik ja taas kohtumiseni.